Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Vandredi swar. Aswar dan nouvel, nou annan en envite, Sekreter Prensipal pour Petite Enfance, Lekol Primer e Segonder, Dokter Odile De Comarmond, ki nou pou koz avek lo sanzman dan zour larantre pour serten lekol pour premye trimes sa lannen. E pour lezot size dan nouvel tanto, annou al lo gran tit. Reprezantan Lorganizasyon Mondyal pour Lalimantasyon in rann en vizit adye Prezidan Faure e in dir ki FAO pou kontinyen donn lasistans Sesel baze lo bann priyorite ki gouvernman i prezante. Peser dan kominote La Digue pou benefisye avek travay ki konmanse semenn prosenn pour kas koray dan trwa lapas lanmer La Digue. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ozordi fer son dernyen sesyon pour sa mwan, kot in ekout sis ka. Bann etidyan i sipoze repran lekol Lendi, me pa tou lekol ki pou kapab akeyir zot etidyan apartir Lendi akoz travay renovasyon ki pa pe fini a tan. Sa se lekol segonder Plaisance, Mont Fleuri e Anse Boileau, lekol primer Anse Boileau e Cascade, e lakres Baie Lazare, La Misère ek Anse Louis. E PS De Comarmond, eski ou kapab dir nou akoz bann travay renovasyon pa'n fini a tan? Bon, i annan plizyer rezon akoz travay pa'n fini a tan. Enn bann rezon prensipal se bann gro lapli ki'n tonbe, ki'n retard bokou louvraz. Ou pran parey ka sa de lekol Anse Boileau, kot nou pe sey aranz son lakour lekol, apre tou bann problenm ki nou'n gannyen, inondasyon term pase. E la, i ankor annan gro lapli ki pe anpes sa travay fini ganny fer. E menm si nou pe konmans an retar, nou konnen pour dir louvraz pa pou fini ganny fer, me sa ki nou pe sey fer fason pour fer la, se ki bann laklas i ava pare pour lekol repran pandan sa semenn. Eski letan zot donn bann kontra, par egzanp, bann kontrakter, eski sa bann kontrakter i fer zis sa louvraz, ouswa zot kontinyen fer bann lezot travay ki zot annan an deor? Pa toultan ki bann kontrakter i fer zis sa louvraz. Se pourkwa annan letan nou bann project officers i pase, nou met en bon pe presyon ki zot met plis travayer pour kapab fer louvraz fini. I annan bokou zefor, nou kapab dir, menm pa tou kontrakter, me selman mazorite kontrakter in fer bokou zefor, e i annan ki'n kontinyen travay ziska tar dan lannwit pour kapab sey fer fason pour louvraz fini. I annan bann louvraz ki ti en pti pe gro louvraz, nou kapab dir, e bann louvraz ki pa'n kapab fer pandan trimes, nou'n bezwen esper vakans pour louvraz kapab konmanse, e avek bann letan festivite osi, sa osi in met en pti pe retar. Me selman tou bann zefor in ganny fer pour louvraz sey fini. E par egzanp, letan zot bann zofisye pe fer lenspeksyon, eski zot pa vwar ki travay pa pou fini a tan pour Minister fer konnen bann paran? Parey letan nou bann project officers i pase, zot an konversasyon avek bann kontrakter. Bokou fwa bann kontrakter in dir zot pou fini. I dir ou zot pou fini tel dat, se parey mon pran legzanp Mont Fleuri, Mont Fleuri ti'n dir li pou fini le 15, me selman la ziska prezan nou war li pour dir i ankor annan serten louvraz ki pe ganny fer. E parfwa nou osi nou sey nou mye, menm parey letan nou pe dir ou, nou dir zot met plis travayer an giz konmsi ki i ava fini. E se sa ki nou'n sey fer fason. E nou, nou'n bezwen sey al lo teren, sey al regard en pti pe osi ki mannyer louvraz i ete, eski, ki bann difikilte si nou konmans laklas Lendi. E i annan bann prekosyon osi ki nou bezwen pran. Par egzanp, si nou pran bann lakres, bann zanfan i ankor pti, si i annan bokou loder lapentir, lapentir ankor for, la osi nou bezwen pran serten prekosyon, menm si lekol i pou'n pare, me sa bann loder pou kapab anpes bann marmay konmsi fonksyonnen byen, e bann ansenyan osi pour zot aranz zot laklas pour met li byen an ord. Dabitid, par egzanp, kan eski zot deside kan pour fer bann travay renovasyon, par egzanp, eski zot pas kot en lekol, dizon dezyenm term, zot vwar, zot dir nou a esper lafen lannen, nou a fer li avan trwazyenm term, ki mannyer zot desid lo la? Bann louvraz i ganny fer par morso, e nou pran bann ka priyorite avan. Bann lekol ki'n pli avarye, nou pran li premye. Par egzanp, sa lannen la, nou'n fer bokou travay renovasyon dan bokou lekol. E kot bann lakres pour amelyor zot lanvironnman lakres, nou'n fer bokou travay tiling, repaint partou. Prezan sa de trwa ki ti reste, nou'n sey met li pour vakans Desanm pour nou kapab zot osi amelyor zot lanvironnman lekol. Me selman bann preparasyon louvraz i ganny fer ase boner e dapre nou bidze ki nou gannyen. E i annan sa kestyon, mon asire ki bokou dimoun pe demande akoz zot in esper la Vandredi apremidi, Vandredi swar pour fer sa lanons? Wi, nou parey nou ti'n, si parey ti napa sa bann gro lapli tou sa bann zour, parey i annan serten lekol ti pou'n kapab ouver Lendi. Me selman avek gro lapli ki'n met retar, ki'n kontinyen tonbe, par egzanp, i annan serten lekol kot sa delo li menm li, i pe fer sa lanvironnman pa conducive pour kapab anmenn marmay lo la. Anse Boileau Primer, par egzanp, nou ti annan sa bout pour ale kot bann marmay pour fer assembly, pour aranze en pti pe deor, pa'n kapab fer akoz lapli ki'n tonbe. Anse Boileau Segonder osi, akoz nou pe esey fer fason aranz tou anndan laklas ki plizoumwen an ord, me selman sa deor ki pa ankor kapab operational pour kapab les marmay mars byen pour kapab ariv kot bann lezot laklas, sa ki nou pe esey met an ord pour kapab antre Mardi. E nou konnen, par egzanp, i annan en kantite paran ki pran konze pour reste ek zot zanfan, e kekfwa la zot konze in fini, dizon, ozordi. Eski minister, par egzanp, i kapab fer kek laranzman ki dir sa paran i bezwen al travay Lendi, me selman i napa personn pour gard son piti avek, ki i kapab fer? Bon, i difisil pour minister fer sa bann laranzman, sirtou si nou konnen pour dir sa lanvironnman lekol i pa conducive, i pa byen pour marmay vini, so i difisil pour nou fer. Kekfwa bann lezot laranzman ki paran i kapab fer, sirtou bann ki annan de zanfan ki kapab en gran zanfan reste pour vey sa bann pti zanfan. Sa zot fer zot laranzman, sirtou sa pandan premye semenn larantre i kapab fer. Me letan nou regarde, bokou sa bann lekol kot nou pe prolonz larantre, i par egzanp, si nou pran Anse Boileau. Anse Boileau, nou pou fer toulede antre ansanm, primer avek segonder, zot toulede zot pou antre Mardi. Lakres Anse Louis, li par kont, son ka i en pti pe pli grav, nou pou fer li antre Merkredi li. Konmsi bokou, parey Anse Boileau toulede ansanm, Plaisance Segonder zis en zour, zis en zour retar, menm parey avek Mont Fleuri Segonder. E Mont Fleuri Segonder, letan nou gete, son bann marmay S1 zot pe akeyir Lendi zot. E parey ou konnen, bann marmay S1 pe vin Lendi, lezot laklas pe rantre Mardi. Savedir, de tout fason, i annan bokou laranzman ki paran pou'n bezwen ganny fer pour sa bann larantre gradyel. Parey P1, i pe antre Mardi. Pi larestan, i pe antre Lendi. Ou war, konmsi paran i kapab petet fer serten pti laranzman. E petet en lot kestyon osi ki paran pe demande, la nou pe gete, lapli pe kontinyen tonbe. Akoz minister pa'n pran desizyon, par egzanp, pour zis ranvoy larantre pour tou lekol pour en semenn? Me kekfwa sa ki pou en pti pe pli difisil pour bann paran, sirtou bann paran ki'n fer sa bann laranzman, sa ki pou en pti pe pli difisil. Konmsi nou pe get minimum zour ki nou kapab, konmsi pran pour met, pour fer lekol pare. Konmsi pour nou redwir lenkonvenyans, sirtou pour paran. E la, par egzanp, parey mon pe dir ou, lapli pe tonbe, e si sa bann kontrakter ti pou travay, dizon, demen, apredmen, e ki lapli kontinyen tonbe, kan eski ou krwar zot pou pran en desizyon prezan si i retard travay? Be la nou pe esey fer fason ki nou pa retard travay ankor. Tou sa ki, parey mon pe dir ou, ozordi nou'n pas partou dan tou sa bann lekol ki mon pe mansyonn ou. Nou'n pas partou e enkli lezot lekol kot ti annan bann travay renovasyon ki ti pe ganny fer, e pour nou kapab balanse. E bann ki nou pe donn en zour, par egzanp, sa de lekol segonder, Mont Fleuri, Plaisance, tousala nou'n balans li pour nou konmsi pa pran okenn risk. E bann lakres osi, nou'n plito donn zot sa 2 zour pour nou kapab pa pran risk. Parey pour kot lekol La Misère, konman mon ve dir ou, sa loder lapenti vreman for, ki nou krwar nou pa pou pran risk avek bann zanfan. Menm parey pour lekol Baie Lazare, nou pe donn li zis en zour, zis pour li aranz li, akoz i annan paran mon konnen ki pe vini demen pour vin donn en koudmen pour kapab met lekol pare. Konmsi tou mezir nou pe esey pran pour redwir lakantite zour ki nou pe koz sa bann lenkonvenyans. Ok, mersi bokou, Dokter De Commarmond, pour ou interview. E aprezan nou kontinyen avek larestan nouvel. Reprezantan Lorganizasyon Mondyal pour Alimantasyon, FAO, pour Sesel, Dokter Patrice Talla Takoukam, in rann en vizit adiye Prezidan Faure State House bomaten, la ki i pe sorti dan sa pozisyon. Dokter Takoukam in fer 6 an edmi dan larezyon, kot i ti osi pe reprezant Moris, Komor ek Madagaskar, kot i ti baze. Zot in pas an revi lo bann lasistans ki FAO i donn Sesel e ki mannyer sa pou kontinyen. Dokter Takoukam e Prezidan Faure in osi diskit lo bann priyorite Sesel dan sekter lagrikiltir ek lapes e met lanfaz lo prodiksyon lokal ki pli sen pour konsonmasyon e pour rezon lasante. Regarding agricultural land, as you know, it's important for the Seychelles to protect the agricultural lands for the farmers to be able to continue the activities. At the same time, it's important to provide the assistance to those farmers to be able to produce more and have access at least to the local market. It's also important to look at the needs for the young generation, especially for the young farmers, how to encourage them and to provide them some incentive for them to stay in the sector, because the country really has to work on his food security, starting with the local production. We all know the level of the importation in terms of food in Seychelles, and the level of importation has different impacts on the population, not only on health issues, as far as nutrition is concerned, because of the quality of what the population eats with the import food, but also on economic aspects. With regards to food security, are we safe, Seychelles, in your opinion? I won't say we are totally safe, but there are still some challenges. I say the level of production, because as you know, what is produced locally cannot really feed the population, because you don't only need to feed the Seychellois, about 95,000, but you also need to feed the tourists. And like the president was saying, every day there are about 5,000 tourists to be fed in the country. So from January to December, every day 5,000 tourists. So which means that we really need to work seriously on getting food on the table every day. So food security is still a challenge for Seychelles, but we need to be optimistic and looking at how we can really address those issues. Yeah. Dokter Takoukam i dir ki FAO pou kontinyen donn lasistans Sesel baze lo son bann priyorite ki gouvernman i prezante. FAO i donn lasistans Sesel dan plizyer sou-sekter lagrikiltir, e sa i plizoumwen an form lasistans teknik ki vo plizyer milyon dolar. Par egzanp, FAO pe ed Sesel avek en proze pour pli byen zer son bann later lagrikiltir e met an plas bann lalwa pour protez sa bann later, ki mannyer pour pli byen zer son lafore e pour ede detri bann pes parey seniy plim ki afekte prodiksyon agrikol. Dokter Takoukam in dir ki i satisfe ki mannyer Sesel i servi e administre sa bann led ki i gannyen. Every time that we have a project, at the end, there are always follow-up activities on the government side, and this is very satisfactory because we don't always see that in other countries where at the end of the program, you don't always need to have another program to continue. And so, because every time that we finish a program, we have the final report where there's a number of the recommendations that need to be taken into account by the government. And we have really seen the ministries taking those recommendations and including them in their own national policy. So I would say that the assessment we have done for this program is satisfactory because the recommendations are really taken care of by the government. Travay pe al konmanse pour kas koray dan trwa lapas lo La Digue ki peser i servi dan zot aktivite lapes. Sa de lapas kot travay kas koray pou fer, sa trwa plito lapas kot travay kas koray pou fer i L'Union, Magnan e Dangoulot. Manager devlopman lenfrastriktir kot Lotorite Lapes in dir ki travay pou konmanse Mardi prosen e pou ale pour anviron 2 semenn edmi. Se bann peser La Digue zot menm ki ti lev sa konsern koray Tête de Mort ki andomaz fon zot bato oubyen lelis zot masin letan bato pe sorti oubyen antre dan lapas L'Union ek lapas Magnan. E dan serten ka, ler lanmer i sek, zot pa kapab antre ater. Lotorite Lapes in ganny lasistans gard lakot pour fer survey dan delo dan sa de lapas avan ki travay i konmanse pour kas bann koray. Manager devlopman lenfrastriktir kot Lotorite Lapes, Georgie Nisset, in dir ki zot pou servi menm lapros ki zot ti servi pour kas koray dan lapas Au Cap lo Mahé pour benefis bann peser Anse aux Pins. Travay dan lapas L'Union ek Magnan pou konmanse sa Mardi ki vini e pou ale pour anviron 2 semenn. Akoz ler nou pe get travay, nou pe fer travay ki servi eksplozif lo sa de lapas, L'Union avek Magnan. E nou pa le servi bokou lasarz. Normalman, Coast Guard i servi lasarz minim, en mannyer pour napa okenn gran lenpak lo lanvironnman ek lezot koray ki pa devret ganny demoli. E normalman, si en dimoun pa bor lanmer, i pa pase, i pa pou okouran ki nou pe fer tel loperasyon. Akoz swivan leksperyans ki nou'n fer Au Cap, ler sa lasarz i ganny eksploze, ou pou tann en tapaz tre minim, apre pou war delo kekfwa i gonfle. Msye Nisset in dir ki vi ki leksplozif pou ganny servi dan sa travay, zot in met an plas tou prekosyon neseser. Le 20, nou pe fer tou bann mobilizasyon. Nou pe deplas avek tou bann materyo Mahé, anba escort Coast Guard, lapolis, nou pou mont avek, nou pou store tousala Praslin. Apre, toulezour, nou pou pran bann materyo, nou pou deplas avek La Digue pour nou fer travay lo sa de lapas. E avan nou pou konmans loperasyon osi, nou pou annan en meeting mobilizasyon avek tou bann dimoun ki pou involve dan loperasyon avek lotorite distrik. Pou osi annan travay pour retir koray dan lapas Dangoulot, me laba se excavator olye ki eksplozif ki pou ganny servi, sa pou anpese ki kab PUC ki anba lanmer i ganny andomaze. Manm piblik pe osi ganny demande pour pa apros bann landrwa pandan ki travay pe fer. Sa bann travay pour retir koray dan bann lapas La Digue pe finanse apartir bann don ki Linyon Eropeen donn Sesel, sirtou pour bann proze lo nivo kominote. Aprezan, kontinyen avek nouvel. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in fer son dernyen sesyon pour sa mwan. Bomaten, TRNUC in ekout trwa ka an prive e sa trwa sesyon apremidi ti an piblik. Premye pour pas devan komisyon apremidi ti Mukesh Valabhji. Msye Valabhji ti'n ganny apele par sa komisyon konman en temwen dan ka ki Ramesh Naidoo ti'n anmenn devan sa komisyon. Dan son levidans ki i ti donnen devan sa komisyon, Msye Naidoo ti dir ki i ti ganny viktimize, enkli en fo kondanasyon ki i dir ti an rezilta rapor ki i ti fer avek son supervisor, ki Msye Valabhji ti'n fer vini en loto atraver SMB ki i ti ansarz sa letan. Dapre Msye Naidoo, Msye Valabhji ti deklar valer sa loto konman 7000 liv sterlin, kan son vre valer ti 20,000 liv sterlin, pour li pa pey vre valer taks lo sa loto. Msye Naidoo ti dir ki i ti enform son supervisor lo la, e an retour son supervisor ti dir li fer rapor avek State House, akoz i pa ti son louvraz pour raport lo lenportasyon en loto par Msye Valabhji. Msye Naidoo ti dir ki apre sa i ti konmans ganny viktimize e ganny swiv par bann zofisye sekirite deta. I ti kite dan son travay konman en zofisye ladwann e apre i ti ganny kondannen prizon pour 4 an an relasyon avek vol bann dokiman taks pour Krishna Mart Pillay. Msye Naidoo ti dir ki i pa ti'n komet sa lofans e ki son kondanasyon ti'n ganny aranze par State House e ki i ti pe rod en konpansasyon direkteman par Msye Valabhji akoz i krwar ki se li sa dimoun ki responsab pour sa ki'n arive avek li. I enportan ki mon fer tre kler e for the record, ki mon pa konn Naidoo, zanmen mon'n zwenn li, zanmen mon'n koz ek li, e zanmen mon'n tann son non, ziska ler i ti vin isi e i ti mansyonn mon non devan zot. Parey mon dir, mon pa konn li. Mon osi, zanmen mon ti konnen ki in raport mwan avek son superior, oubyen ti ganny apele State House akoz mwan, parey in dir isi, oubyen ti pe travay lo mon file. Wi, i vre, pa enn, me de loto ti ganny enporte, pa zis pour mwan. E ti annan en issue zafer tax ki ti pe ganny handle par sa reprezantan, mon ti Commissioner Tax or whatever he was, ti en Australian kot Custom. E non pa Naidu, dapre sa ki mon konpran. Akoz tou kominikasyon ki'n annan, se ti avek Ostralyen, sa zofisye Ostralyen, e nou. E zanmen, parey mon'n dir, ki Naidu in aparet dan okenn korespondans oubyen dan okenn diskisyon. Msye Valabhji i dir ki an rezilta ki Msye Naidu ti'n vin devan komisyon e dir ki li ki ti responsab pour son bann problenm ki'n pas ladan e son kondanasyon prizon, akoz i pa ti konn Msye Naidu, i ti al fer resers lo li e i ti vwar ki apre ki i ti'n ganny kondannen par Lakour Siprem pour sa zafer vol dokiman tax, Lakour Dapel osi ti mentenir son kondanasyon. Alor, i pa zis en lakour ki ti convict li, me de lakour. E dezyenm lakour ti annan trwa ziz, e non pa en ziz. Dan zizman Supreme Court, si zot lir sa zizman ki i dan domenn piblik, zot a war ki annan en reference ki'n ganny fer, ki en statement ki Msye Naidu ti donn lapolis. Kot Naidu in admit ki ti conspire pour li commit sa lofans ki ti ganny sarze. Dan sa zizman osi, i annan en lot reference pour en levidans ki en zofisye lapolis ti donnen, e sa zofisye lapolis in dir ki pandan lazournen ki sa lofans ti pase, i ti war Msye Naidu ek sa de lezot perpetrators dan en loto ansanm. Rezon ki mon pe eksplik sa, se akoz Msye Naidu in dir ki i pa konn sa dimoun, sa de lezot dimoun, oubyen i pa konn Krishnamart. E sa i montre ki Msye Naidu in manti devan sa Commission. Apre ki ti'n fini donn son temwannyaz, Msye Valabhji ti dir ki i kontan ki'n kapab ganny sans pour defann son lekor. And what do you think of the proceedings overall? They're doing their job. But the problem is that after you're accused, you have to come and defend your innocence. That's the only problem. But that's their mandate. Somebody as prominent as you, obviously, a lot of people say a lot of things. Do you feel victimised? You mentioned that you felt victimised in there. Of course. You're accusing somebody innocently, especially from somebody that I don't even know existed. Osi devan komisyon apremidi ti Bernard Georges ki ti aparet konman temwen dan trwa ka, sa i ka Olden Pierre, Lester Grellet e Ramesh Naidu. E dernyen temwen ki komisyon ti ekoute apremidi ti Jessie Esparon dan ka Amoussalavi Carolus. Bann maren ki pe rantre dan Por Victoria pou aprezan kapab fer li pli an sekirite apre ki Lotorite Maritim Sesel in ganny bann nouvo plan navigasyon pour sa por. Se O Komiser pour Lenn, Dalbir Singh Suhag, ki ti remet sa plan avek Vis Prezidan Vincent Meriton bomaten abor bato naval Lenn INS Darshak. Sa i swiv en letid ki lekipaz sa bato ansanm avek gard lakot Sesel ti fer lo kondisyon lanmer otour Por Victoria e osi lasose Praslin ek La Digue. Sa letid ki tonm anba Memorandum Joint Hydrographic Cooperation ki ti sinyen ant Lenn ek Sesel depi 2015. Sa letid ti pran anviron 2 semenn pour konplete e in enkli obzerv kondisyon lanmer, mezir mare e kouran delo sale. Sef komandan bato INS Darshak, Kaptenn J. Gurumani, in dir ki sa letid i enportan pour asir sekirite bann maren ki navig otour sa trwa zil. We carried out a survey of Port Victoria, which was very critical for the futuristic development. On completion of that, we went to Praslin and La Digue. We conducted extensive survey of the waters between La Digue and Praslin. If you see, those surveys were conducted 40 years back. We have to measure the tide because water level keeps changing with the forces of sun and the moon. We measured the tide and we measured the current, the movement of water that affects the craft. That too, small crafts which operate in those islands. So we focused on that, ensured that every part of those seabed has been covered by our survey motor boats using our state-of-the-art multi-beam echo sounder and single beam echo sounder, and ensured that every dangers, whatever possible that are lying there, have been detected and reported. Sa lannen, Sesel a pour premye fwa selebre Lasemenn Nasyonal pour Sekirite lo Lanmer, National Safe Boating Week, ki pou met an valer e sansibiliz dimoun lo bann defi dan sa domenn. Sa i en lot topik ki Konsey Minis in aprouve pandan zot rankont yer. Sa lasemenn pou deroul pandan mwan Out, me dat egzakt pankor finalize. Sekreter Prensipal pour Por ek Lamarin i dir ki zot annan en varyete aktivite ki pou promouvwar trwa tenm prensipal. Pour sa premye edisyon lo sa National Safe Boating Week, i annan three messages we want to get out. Enn i wear your life jacket. Okay? Dan sa week, we're gonna have a kantite activity, and we want to invite the public to get involved. So, sa i campaign to sensitize the public, boating under the influence and not boating while you're drunk. E sa dernyen subject pour sa first National Safe Boating Week i jet skis. Beau Vallon i en landrwa ki popiler parmi Seselwa e bokou touris i kontan ale, sirtou pour son lans e lakantite aktivite ki annan laba. Me bomaten, en touris Franse ti kontakte SBC pour dir ki i ti soke avek kantite salte dan zanmirant Bazar Labrin ek lotel Savoy Beau Vallon. Pour dire que nous, on vient depuis 2007 ici, à Beau Vallon. Avant, on était à Bel Ombre. On voit que ça se dégrade quand même. Ouais, ça me fait de la peine de voir toutes ces ordures, quoi, qui font de la publicité. Toutes les revues des Seychelles sont quand même triées pour que leur image de marque reste. Ils mettent pas leur publicité, ils mettent pas leur film dans n'importe quelle revue. C'est des revues haut de gamme. Donc, faut qu'ils soient aussi à la hauteur de ce qu'ils marquent sur les revues. E nou ti al dan sa landrwa e la i annan diferan kalite salte ki paret ti'n la pour en pe letan, me pourtan salte ti pous obor en skif, en skif ki pour lakonpannyen Westia. Nou ti telefonn zot e dir zot ki zot pa responsab pour tir salte dan sa landrwa e ki zot kontra i zis pour tir salte ki dan sa skif. Nou ti osi kontakte LWMA e la zot dir ki zot ava fer leneseser pour netway sa landrwa o pli vit posib. Aprezan nou pas lo en size pli pozitiv ki pa ariv souvan. En group dimoun in donn en dezyenm sans en tortidmer, dapre Msye Daniel Rosette ki'n anvoy sa bann zimaz ki nou montre dan en pti moman. Letan i ti pe al travay bomaten ansanm avek son madanm, ler zot ti ariv Pointe au Sel dan zanmirant laboutik Kumar and Kumar, zot ti vwar en group dimoun avek en tortidmer ater. I dir i ti arete pour vwar si ti napa nanryen ilegal ki ti pe arive, e la i ti vwar ki sa bann dimoun ti pe fer plan ki mannyer pour retourn sa torti dan lanmer. E la i ti zwenn avek zot, zofisye lapolis ki ti pe pase in vini zot osi. In donn son kapot pour met torti lo la e retourn li dan lanmer. Bann aktivite pour selebre setyenm lazournen Sesel Lasinn in konmanse ozordi. Seremoni pour ofisyelman lans sa levennman i fek terminen en pe letan pase. Sa seremoni ki'n fer kot lotel Eden Bleu ti pe ganny asiste par Vis Prezidan Vincent Meriton, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, manm kor diplomatik e in osi anmenn ansanm manm kominote Sinwa ki pe viv isi. Lazournen Sesel Lasinn sa lannen i osi anons lannen Sinwa ki pe aprose e sa nouvo lannen in ganny deklare konman lannen Lera. Dan son diskour, Anbasader Lasinn pour Sesel, Guo Wei, in dir ki lannen 2019 in en lannen ki'n annan bokou lesanz ant Sesel e Lasinn e i espere ki lannen 2020 le de pei i a kontinyen devlop sa bon relasyon ki egziste. Il y a plus de 150 ans, la culture chinoise s'est fait une partie importante de la culture diversifiée des Seychelles au fil du temps. Ainsi, la célébration de China Day illustre pleinement le métissage harmonieux de diverses cultures aux Seychelles. Nous sommes très, très heureux et fiers que cette communauté chinoise a pu porter une contribution pour le développement économique et social aux Seychelles. L'ambassade de Chine continuera également de travailler en étroite collaboration avec les Seychelles, tout en mettant en œuvre les résultats du sommet de Beijing de Forum sur la coopération sino-africaine et de la rencontre entre les dirigeants de nos deux pays pour faire avancer continuellement les relations bilatérales au profit de nos deux pays, de nos deux peuples. E lo son kote, Vis Prezidan Meriton in dir ki selebrasyon lannen Sinwa i fer rapel sa bann long lannen lanmitye ant Sesel e Lasinn. E selebrasyon, i azoute, ki sa lannen i koensid avek 250 an larive bann premye zabitan isi. Vis Prezidan Meriton in osi dir ki depi sa 43 an ki Sesel ek Lasinn in etabli relasyon diplomatik, tou le de pei in benefisye atraver sa bon kooperasyon. From June 1976, we have enjoyed 43 years of successful bilateral relations. This partnership has yielded a multitude of economic and technical cooperation programs which have directly guided our national development efforts. We have also benefited from a number of cultural exchanges which have helped to deepen our appreciation and understanding of each other's cultures and tradition. Various cultural agreements and memoranda of understanding have been signed, and only recently, our very own artist, Georges Camille, was the first Seychellois to take part in the Beijing International Art Biennale staged at the impressive National Art Museum in China. May I also remind you that China is the fastest growing inbound tourism market for the Seychelles. And I'm excited and thrilled to note that Seychelles has been voted the best island destination by China Best Media. Seremoni pour ofisyelman lans bann aktivite pour Lazournen Sesel Lasinn ti termin avek performans par latroup sorti Gansu. Bann performans ti pe montre diferan laspe sa provens ki'n ganny dekrir konman enn bann provens pli kiltirel Lasinn. E sa latroup pou osi fer en spektak kiltirel pour manm piblik apartir 3 er apremidi demen kot ICCS. Sa spektak pou swiv par en gran bazar dan car park ICCS menm, kot pou annan diferan pla e lezot prodwi Sinwa an vant. Avan termin bilten, nou repas lo bann gran tit. Minister Ledikasyon i anons sanzman dan zour larantre pour serten lekol pour premye trimes sa lannen. Reprezantan Lorganizasyon Mondyal pour Lalimantasyon in rann en vizit adye Prezidan Faure e in dir ki FAO pou kontinyen donn lasistans Sesel baze lo bann priyorite ki gouvernman i prezante. Peser dan kominote La Digue pou benefisye avek travay ki konmans semenn prosenn pour kas koray dan trwa lapas sa zil. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ozordi fer son dernyen sesyon pour sa mwan, kot in ekout sis ka. Vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel. Nou remersi zot pour zot latansyon e pas en bon wikenn.